Ata ndak mau tidur ta? Enggak, tapi ayang apa kok ono sensore? Tak syuting. Oh. Ayo tidur nak, sudah malam nak. Tapi aku nggak bisa tidur. Kenapa? Sumuk gatal. Gatel. Terus diapakan? Aku nggak tahu. Pokoknya aku nggak tahu. Mau dilepas ta bajunya ta? Oh, kok rambut? Ayo tidur. Berdoa dulu. Berdoa dulu. Aku nggak bisa. Ayo. Bismillah. Ngorok. Aku belum tidur. Kayak apa videonya? Tidurnya kok. Kayak gecko. Dengan keadaan super otot super gecko. Kecepatan super gecko. Oh. Tidur pakai gecko. Kenyamanan super gecko. Perisai super gecko. Salah super burungan. Kecepatan kucing super. Makanan kucing super. Ayo tidur beneran. Namblang kucing super. Ayo tidur. Terus apa ya? Bulu super burung hantu. Tidur kok. Mata burung hantu. Loh. Ah, jadi tidur. Gini. Apa? Lucu. Oh. Matai koyo apa? Di video itu ah. Iya. Dia tengok